Hnub no peb twb mus muab ntses na, kuv coj nej mus saib seb muab tau ntses ntau npaum li cas. Hnub no nej tuaj muab ntses los? Ntses ntau tiag yom. Muaj ntses paj qhib lauj. Cov no yog ntses dab tsi? Thiab rau ntses paj pauv lauj. Cov ntses no ces muaj coob tiag tiag lauj. Ntxim qab tiag tiag cov ntses no. Laib coob tiag. Mus saib, tseem tshuav cov loj tshaj no thiab. Cov no loj tiag, cov no lawv hu paj pauv no. Laib pom mas li tsawg luas li? Luas yom, ntau heev ne. Nej txog leej tuaj na? Qab heev li, tsaug ntau nawb. Tuaj mus saib cov phooj ywg no muab tau ib tug ntses. Xav kawg nkaus li tab, nyob deb heev ces tsis khoom li lauj. Tuaj tsis txog li lauj. Tau noj lawv cov niag ntses uas Nyab Laj sib coj tuaj muag tej niag ntawd yuav tej niag taj laj noj ces zoo li tsis tag siab na ces peb thiaj xav tias muaj ib lub sij hawm peb tuaj noj li no kom txog txog ces ua tag koj tsis tau tuaj txog no peb twb ci ib co ntau peb noj lawm. Tab sis cov phooj ywg lawv tseem tab tom mus muab ntses pem sab tod lawm tsis tau los. Ces koj leej phem ntses no los? Ib leeg xwb. Tsis xav li cas no los kuj nrog peb nyob no ib pliag chim no peb rov qab ci ntses noj ntawd. Cov ntses khi ncauj no qab tag tag thiab na, qab tag tag li thiab na. Cov koj ntses muab ci mas ntshe ntxim qab los yom. Ib co phooj ywg na, peb ib co phooj ywg sawv daws na, leej twg tsis tau tuaj noj ib zaug cov ntses coob coob li no na, cov ntses coob coob li no na ces txhob maj tuag na, peb tseem tuaj noj xwb mas thiaj tag na. Cov ntses no, nej tseem hais tias paj qhib no nej puas pom? Yog no mas pom tiag tiag paj qhib mas zoo no li yog. Paj qhib ne, cov no yog ntses paj qhib. Tus dej no lawv hu li cas no? Tus dej no lawv hu dej Pam Moom no xwb. Ntxim muaj ntses coob heev li yog. Lawv cia hu dej li ntawd xwb os. Npaj nrog peb noj na. Tag kis tseem muaj ib co phooj ywg yuav tuaj, xa nws tuaj thiab, yuav tuaj nrog peb noj thiab no ces npaj siab tos txais lawv thiab. Qhov tias ntev ntev deb deb lawv mam li tuaj txog ib zaug ces peb yuav tau nyob tiam lawv thiab yuav tau coj lawv tuaj noj thiab. Ib co phooj ywg coob coob ces tau coj tuaj noj li no thiab twb tsis nkees nkees nyob. Ib lub xyoo ntawd peb tuaj ob zaug xwb, peb tsis laib tuaj thiab. Rau qhov tias nws hauj lwm ntau ntau, nyob nram nroog ces hauj lwm ntau ntau ces tsis khoom thiab na. Ces niaj hnub mus hauj lwm thiab niaj hnub mus hauj lwm ces tsis khoom tuaj nrhiav noj li no li. Ces hnub no twb yog ib hnub zoo uas peb sawv daws tuaj nrhiav noj na, qhov uas peb muab phais tau mas cov ntau thiab npaum li no thiab na. Cov li cas los muaj na. Ib tug no mas yog, tus no mas tus ntses, tus ko yog ntses nab, ntses dab tsi no? Paj lam no yom. Lus Nplog lawv hu paj lam no yom. Loj heev na. Saib tus no mas loj thiab. Peb yeej pom tsawg li na, cov loj li no ces yeej yog tsawg thiab pom tsawg xwb. Cov me me rau no kuj muaj thiab kuj pom thiab tab sis pom tsis ntau npaum li os. Pom cov tsis loj npaum li tus no na. Tus no thiaj li loj tiag tiag. Txhua zaum nej tuaj nej yeej laib ntau li no thiab, muaj tej xuj yeej laib ntau tshaj thiab. Qhov no mas peb nyuam qhuav tuaj ob xuab moos xwb na. Tuaj ob xuab moos xwb, yog tias peb tseem tuaj kwv yees li ib hnub los yog ib tav su dua ntawd los mus ces yeej tau ntau tshaj no. Ces no peb tau ne tab sis mas cov khub los ob peb leeg ho muab sib qees los mus phais quav kom txhob tsw, tsam ib hmo tias ho yuav tsw thiab ces peb ho muab phais li ntawd kom txhob tsw thiab. Ces Lawv muab tau 10 kis lus rau qhov no, ho 20 kis lus lawv tseem muab coj mus pem lawm. Lawv tseem muab Ua li ntau heev. Npaj siab na, npaj siab, yog leej twg tsis tau tuaj noj no kuj npaj siab yuav tuaj nrog peb noj tus dej no na. Tus dej no yog ib tug uas muaj ntse heev thiab nyob deb nroog thiab nyob deb kwv tij neej tsa sawv daws na, tsis tshua muaj leej twg tuaj noj tau na, thiaj li muaj ntse npaum li no na. Ces sib tham ntawd tij laug, sib ntsib dua.